C'è una foto che gli hai fatto? Che foto hai fatto? Ah no, non ce l'ha nel cellulare, che ti spiace? Meglio non rovinargli la serata In stile curo curo basket, quando la traccia tutti insieme La facciamo tagliare? La facciamo tagliare, perché sei un bel caso Io voglio la faccia in spagna Lei faccia la foto solo alla torta? Sì, l'ho fatta io Anche tu gliela fa Mie mie Vabbè te la faccio fare Poi te ne faccio fare Io mi aspettavo che facessero il disegno più grande Infatti gli dicevo a Guido Sperava che il disegno fosse quando la torta Non lo scriviamo tanto auguro, grazie Non lo so No, quando quella mi ha detto che la facciamo un po' più grande E non mi aspettavo No, ma va bene così ragazzi Per con una fetta ciascuno ce l'ha mai